ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯆꯤꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯄ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯔꯤꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯀꯥꯈꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯈꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨ ꯂꯤꯠꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯁꯔꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯔꯨ ꯁꯦꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯔꯕ ꯁꯥꯡꯂꯔꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯈꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯇꯣꯡꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯛꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯦ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯟꯊꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕꯗ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯕ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯂꯔꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯩ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥꯖꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯜꯂꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯃꯥꯜꯂꯔꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯜꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯗꯅꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯤꯕꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯝꯊꯕꯒ ꯇꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯇꯣꯡꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯧꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯟꯊꯣꯏ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯐꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯧꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ
Mamay thangdadi pukri aduda kanagumba magi asiba kisang tauraga layribadu oi. Kiboy kaiboy tamubi tamna sang silakli. Adugadi Bantoy adu siraga tauraga layramni masado ngaurok ngaukai. Iga Bantoy! Si haydra mahaksu kumthagi hek taubaga makhongdo ising aduda tabaga haubagan. Irol nungtudagi khut ama fatting thorakli hayraga makhong anido pairaga ising aduda laktana singtai. Thangna mikupta Bantoy ya siba haksangdo mamay dan nungkhalakli hayragi ising mathak aduda tauna mangwadi yangakli. Chingaduda sabung haydana iraknari. Kanmin namasu ako ay batuda kairaw lauri. Thangna mikuptadi magi manakta karisu layramdari kanasu layramdari. Kakat ketina hotnay adu masasi lumtabagum tauri. Makhong adudadi yanbagum tauri ironumdari. Shuna layringi. Ima kaday nakutto piro hayrakani. Mamay lay thorak labakandadi machani pa tongwa mahaki hek mamang magtada kumadugi mapal lepka layrami. Ima makulatu pibaga masana makulatu ta pairaga laktana chingale. Adugadi thangna mikupta masani pa do layramdri. Ibungo aitana laktana kawi. Masani pa tongbugi thawai oiga toribra. Ako ay batuti yengi mahangna kaungoy kautukluraga lamoy lautukluraga matante kirakli. Ko mapadudagi silakli. Aduga sangwaya sangmudugi marumamada masado lumlaga kari tawkadabano khallagalay. Umanga shomda siengadabasu masada aki amadi pukli. Umanga sida nahan makoy na tengakibado numidang sida na hina pibam amadi soklaglagani khallaradun. Shomna layringayani. Kaudiyamni hayraga mahangna layriba shomda fatraba maibado sangsilakpagi makol tarak. Masado laytabam kangdri kari tawkadabano khalakli. Mamay fatlaw na laythorka matamdadi. Akiba fanglaraba wanglaraba tlay fattabado mamang aduda leppaga layramani. Ima haydana lauraga mak akita zungupom na magthadukli hayraga. Makoy kul may kay tamna siyankirami. Umang adomdani silakliba. Bab oirudabani. Fatraba maaybadusu umang adomda satkibani haybagi wakalayudabani. Nakala shomdana. Mongpam maduda mamit adu kuptaga yengli. Karamba mongpam dunu yengriba. Mapagi mongpam tawkhay kraba matungda ato mongpam karasu makainat mahak na tawkhay raga yengmani. Ato mahak na ngaklibagi maramdi. Mongpam maduda asiba haksang amatta layramdabani. Madudagiti kangli makoy kulla sigi mising siraga pungkiba mongpam masida asiba haksang amatta layramlaroy hayo. Madudagi aki pakatpaga loynana mongpam dudagi tunghan torakli. Dugo mamay fatlay torakpada urari makoy kulgi kunsingi kongang asyomda fatrabalaydo lepaga layrariba mahakpulak pangayrariba. Kari tawgadabano tawfong kangdi. Kulla sida sangbusu ngamlaroy aduga kunjasing suloy na magpiba moong amada tamay salaga laykribadani. Karay wagdino satkadaba kangdri. Ha uro mang sulang tung suten haibado Bantoy mafamda toklari. Bantoy maki pukning wakaladubu pajin janabaydana hotnabani. Bambay layraktaraduna mako dukan na pairare hayraga tawkhay kraba mongpam mamadi tawkhay kraba mongpam mayamadugi marakta family hayraga makaplagalay. Matamosida maki laykidraba mapalukoygi konjelda wahay kaya hayagli. Ipagi bema nahag nattana kanahanasu nakoy mayamukan binabalaglaroy layraroy. Ay koy gilapu kong kulla sige amat tanga ayraba sahadi nahak ni pagi bema. Ninghan na bataw gano. Napagi asiba haksang ado mafamosida lay trabasu adigit haway di kumanong asida sumaklayri pagi bema. Nang na asiba haksang do mafamosida purak labakanda ipagit haway layram lay natin bangam gani. Aduga ipagi pema nahak karigumbada wakal puming suktagano
Karamba thawai mirel amattana fatrabati nu laimu amattana nakpu khudum san mangamloi nakti tom thin ngan bini nakpuni fatraba mai baduna khudum sannanaba hotnariba makilang le thuraga noi pagi bema tillarabani nak phamlriba tudagi hogatli hairaga tawgadabana thawna sakhangna pangthoklaro tawraroi pagi bema si hairaga mahanga hangtoklamba mapagi kudo pam launa makhong khomjen kibagi makhotagi sadu swai lawani apan konjel da hairam liwado tabadagi khanglima mangni hek mapagi thawai mirel mayum da uri badudi mapagi thawai nati fatraba koyum laiduna langol tawraga mapagi saktam san uhan bani haibado madu khanglakpadagini magna mathamu yesisu saklari mahangna hanba khanbadadi siraba mapagi thawai disu fatraba thawai olaraduna magti aki akhang piribrai khanman baba inana kawraga kapse adubu thangdaba mikupta mak fuklauna hawatri mapi taithokre siat lariba mapi fide semjankre khwangsit laksinki mang ngasai mongpam tokthokpada sisinaba phajaraba sauraraba machil tumlaraba ukho adu pairi hairaga mongphamdudagi thoraklima sabalgi mangalna phingau fauri mak hogsik kaidogadagi haiba masana khangde konjilla somda sum changaklaga khongang yauromdaiduda chapleki hausikti mahaki mamitta fatraba laidu ukhidri ngasai makhaidi khongang aduda makpu ngairaga sagadabagi lehawbani khongang mapado shumlan thorakle khulladuda sangsin mahawrakpagani karigumba ahuba khonjelama arapadagi tarakliba khonjel asi migi khonjel nati ningamdaba khonjel gumna tahalakle umang lairiba somdagi harawu fangna no kien lawbugi khonjel gumna sumali mang asum sangakle aduga mahangna sangakliba si mayum mongo maran yaidan mak masada akiba somata laikidre aduga mahaki mamittasu fatraba khoyamamata ukidi mayum matuda sangakle hairaga Lordin thawmayamadi pudoldo ngana ka khodimak thali duga mahak mafam khodimakta koithi thiri karibono thirariba mamai thangdadi lairamli mapagi kagi hek lukhum mathak aduda yalaga khulaini timin ta phajaraba amakhakni mapana sin hanwai masaka lingi matamda matoina sisinaramba amadi timin ta sibu pai hiba taragadi makhutagi samat nanthukna chen mangamdaba miyengbu tamna langkhrabadi timin ta sina pandaba leitabani haidana mapana taklam madu pai hairaga yumgi thonga loina maklon silamlaga thoklu imungtuda maidi ngana thalamle aduga mo kadai waidun mahakna lagle sukraki mayum tamna lagle lukrak angang dunati sikraba mangkraba lukrak adugi mayumdani adugo lukraki mayum sisu adu mak thonglon silaga leiram kogi miyoi pumnamak sibaga malana thamai krabanina thongsi hangu yaruri khalakle madudagi mahak amuk thorakle lukraki mayum masidagi mak karigumba maru oiba poshak ama lawgedana changakpani kari poshak nati lukrak na silamba mafi khudai amakak lawgedana changakpani mahaki mafamda maibaduna haihiba taki tinu laimu amattana lukraki koklena sinma famasida lairadabadi kodong tiba kunjamata suklan manghamloi haida lukraki saru maku adumadi mangna maibagi mafamda sinaramai aduga lukraki mafi phisol amatang oirabasu phangisirabadi mangna satpa matamda kodong sagarina khanbagini sum lakle thongal hek thoglakpaga ngai kho haidana kanagumba amana kawrakpugum tai mamai leisilak matamda uri mangal nairaraba lukraki koklen yaudraba haksang lepaga leiramliba khangpre khangbani thangdami kuptamu airi aibu kigano aidia siba thawaini nangbu kihan khangangi haidana
mafam asida thoklakpa natti. Ai koklen ado umang adugi manungda laibana. Fatraba maibaduna laksinba sungamdabani aikhoi khullasi. Adubu nahakpu apang mo siraga koklen adu lauri hairaga mahaki khudum chankre. Ai koklen adubu mahakna zaige teuduna mangankre. Sida sunatana ibiyama hausikti awafamda tararagani. Adubu tinthabagi matam oidre nangi nafamda napangal oigadaba potlam amadi aina sinararagi. Yengo aikhoi kha thangba yena khagi kachilla sida pairaraga leiribase. Masi aina hingningi matamda selam saramba pijol ngakten mung manung asina ai sire haidana di khankre. Adubu asiba haksangmak phangribanina ai pirol pumnamak masida pairaga thamlaribasi. Ingamdraba thawa yama oina koklen fawbu yauduna lairi aina sida. Duga aibu mahakna lawnam tawduna hatkibani fatraba maibaduna. Mahaki makutta taraduna ayusu kananasu khangdana lamsi siba haibadu oirare. Nangna khallibadu muksumi aina selam sarama fiyama khakna sadaloina krabadi fatrabati mu laimududagi kharama khairi nahak ngak thoksaba ngamgani. Salunupi macha thin tharagano nangna pumnamak sibukan mangamgani kananasu nahak nattana kan mangamlaroi. Prabhap sangak lehairaga fi singado mahanga olaga yeng matamda lukrakna selamba segairaba kudaya makak ngamsilaga lairam. Madubu laurare hairaga ma kuksit oin sitkri. Timin tado pairaga thorakle. Kadai waidunu thorakliba umanga shomdani mahakna laklariba. Maibadubu khatlaragi tamubibu sukallaragi haibagi matagumni laklariba. Mahakna khangdaba hairagadi umanga sida fatraba koyum lai kaktada nattana lai krabani Dr. Maibadasu. Aduga mani tamuwisu umanga duda lai krabani. Tamuwidi ngasayadagi sangkibadu hausik phawa shom umang wang masida lanthorakri. Karibu thokraba. Makuta mainam masu yaudi. Sangak mahanga khangi makuta mai yaubana karisu safaningai laite matik mayai kallaraba lai singa sigi mafamdagi edana. Imintado makulalnya sina pairi hairaga laydana yengna sangai. Ado pungak libadi umanga sida sang selak haurak pauba maki mafamda akiba matihek nangalakre. Ngasai tu kiba ujaw dudi ado makturaraga layam. Jawdugi makhad lare hairaga mahusumaklakle. Numidang saktaba tinkang amadi lamoy singna harapadagi kong makol kaktini tarariba. Karino Fatrabati mulai musingdo fatraba maibaduna loy na makausin krabachala. Si hairaga maga sumaklaka matamda. Angakpani mahaki hek mamang mapaduda mahaka masak matawag sakma na binupiya masu mahang nasitliriba pisit at magsilaga makutatimienta do mapairaga lepalema. Do kyaw summan ma nakala sumdeleblamli mahaka sakma na bi pantoya dusu mahang ngagliba do kung ngakpugumtaw. Nang kanano amadusu nang kanano hangi. Ani do timenta do pat makut aduna tangkat nari hairaga amada tamli. Tanggaba mikupta kangawdi nakalama romdagi laklariba sakmahana pa pantoy do fanchong silaglaga timinta do manguna yung gaytawi adubu puksiyap do kaji ketkri matutagi mahak na timinta do layraga amadu do patlaw na taban adubu maglibadi timinta do amadu do tawa matamdadi amadu patlaw na siyang mangmangkri aduga matunga domdagi nang kanano ay na laksirapan Mamay fatlayri hairaga makitimienta aduna sakta maduda hantakdi chapchana tabang yairi yungkri. Thagdaba mikupta hayna kanna lauramli. Hausik kaktada kanglatli makitimienta asigi magun. Mapabong na hayram kibado sumli masigi maton sinabu tengluragadi fatraba iyek naba oirabasu amadi lamlaki sa oirabasu pandringay waliti haibado. Mani hausik mamit uhalak liribado Maiba fatrabaduna manguntam na mayuk na nabayda tharakibani. Madudagi haurakli ngasay makay mong maril man na naba tawdaba tabak kaya tawrak pa umanga sigi akoybada.
lambidugi matai-mataida fatraba saji masak olaraba kayado thorakle hairaga mamai thangatna masi sironglongga yenglaga lairi mangonda asi khakta sunatna wangthrang wanglaba lai makhal kayana umanga sidagi thorakle saji makuk palarba masu maki matung aduda wangthrang wangai leplaga lairi masi pumnamak sibu mayok nabadi ngamlaroi khallaratuna mahak timen tado pairare hairaga hau thangoi selakle adubu mahaki mafamdadi karisu thoidokpa tauba ngamdabagum taw fatraba timu laimu singaduna tanarakpa khaktani akibanadi masado thumatpada loirarabani adubu pumnamak losillaga mayok naba ngamlani saduna umangdagi senthorakle hek senthorakpaga masasi pungyang yangbugum taw lahaklarido taw thapaki maikai dam afamasu yawbagani masada akiba laitana ini tamubi haidana laklakana kaurale ayingba amata laibagi samal phangde maibadusu laiba udi parrot selakli kadai waidano mahangna selakli basi yum laiba dom yum dus thong launa hangtoklaga lairamle sangakle hairaga ini tamubi dana kaure ka khuding sanga yengbada amata laite Matamasida khangna noglakli mayu hanubadugi konjel makhya krak sikre noglakli badu hanubadu ne ektum makadurigi ne khangwadagi samaka matamda hanubadudi longkhak long hippaga lairam nang khangbara nang laidana chongshiraga timen taaduna yungi thangna mikuptadi mahang yungleri badu pompi athaba amada oiraga lairam ikang kadudagi mushin murabu khut kayama tinthorakle hairaga maki makhongdo tap aidana phakibani ima aidana lauraga mahak suhanba laite timen tano chak aidana tinthorakliba khutching aduda tintalle madudagi sena kul phangmagumna ka kaduda khutching loinamak thinjinkre sau parainabaga loinana panthoi timen tadugi masilna ka kaduda chak aidana thilli adu paktharaga yengwadadi karisu leitre Sauning mga loirana hanubara tumlamliba pamung masaro taap pairaga mahangna laktina chingmani mafamadudagi singthokle haire pamungdo longkhrak lungna takri khangna hanubadana nokpagi khonjel amadi tarakle tamasida khangawdana ma yum madudagi hek thorakpaga karino haipum khangdaba manamam namakli thangnaw mikoptadi namlakliba manam masi ihing manamni haibado khanglakle prap thoklakle Yuri makhadu di hikli paga koi wadu di yengai pop lawana mathak adu da tasilapani karino tarakliba mani tamubi ki ikheng nai mo pungtai itareba siba aksang fuk launa hawatli tamubi oiraga lairambadu da ima aidana khanglaga amu sianthokri ini haidana muksang silapaga yengmada tamubi mamaido tangkhai tana thangum amana yan kibagi mawongda ika karaga kheng kaya loinamak tatharaga lairam magi thauna do khangan halli tamubi pibamdo ubada matama sirne khanghaudana magi pairariba timen ta do karigumba saktamdi udaba pangal sakti yamana ta pair laktrang khangsing singi ado makut aduna sukanna pai kibanina masasi yauna pai thokaga tabani kanano haiduna timen ta aduna akoi badudumi engtami tamasida khangawdana urari makoina lairamliba yum adu yum thakta wangthrang wangraba laido phamlaga tonglaga lairamliba laido songtharakle hairaga maki mamangda dam launa tabani laidugi makhwang mapada tai mamai nongkhalaga yengi tamasida khangawdana tungadomdagi garigumba shamillama supanga haidana mamai laithokga yengbada tongbagi mafi yaudraba haksangdo oiraga lairami ima aidana khanglaga timen taaduna yungma matamda karisu amuk lairamdre unthoraga yengbadasu lai fatabdusu lairamdre madudagi asau parainarakladuna mak chauraraba sangraba sangoidugi thongda makhongoiduna dam aidana kaukhaiba aduga lairiba fi angawbasingda loinamak singthari hairaga timen taaduna patra adu chak thilli hairaga thugai manungsa yauriba mahi aduga loinaduna asiba haksang kayado podrok loinamak sentharakpan siba haksang kayado yengaida khangawdana haksang singdo
탁 닉나 마실랭 뜨금도 그리고 도르리고 싶어 마이 훗라이 톡리 하이라가 마파마도 되기 센토르리마 그리 더우다 분노 강드리 한우버도 부수 티바 야바 티바니 막나 방바가 오버레이트리 정말시대 강호우드나 시바 학상가 야도 상고이두덕이 마피야마다 통되나 비가 몽사드네 시크라바가 야도 뿡따이따이나 마히마난가 야도나 머리 토르리 막 레이리바시기 마이까이땅나 락바호 마학수 아꼬이빠 마포마시다 사리바 용니 마두데기 카레 똥칸나 레이리바두다 생칼리 하이라가 디멘타도 빠이라가 잉 똥다 막다 당남의 꾸도 홀라우니 잉보다 상고이에게 톨락기바 싱도 상고이다 맞다 레이람들이 마마이 레이톡라가 잉고 마탐다리 마뚱마두다 로이나막 레이람이 이마 하이드나 라우 시바 학상가야도 우라우 타라우나 장실락리 하이라가 마기 마사도 답답바이라가 마야마락 아두다 랑션만 학상가야도 마사데 시라가 사키게다버기 모옹다 마콩 파이바 마콧 파이바 티멘타 파이바 마마이 파이바 마밋 파이바 마친 반게 세가이게다가 마카이 아시바 마콧 징누는 팅젤라가 마키아토고 싱바호리 미kopta maki kuklin aduda hit lariba kokit adubu tap launa lokthokre adubu pai lariba timinta ado maki araiba pangal sisinare haraga hut akoi baduda laiba matamda swai launa loina mangkiba kara chathokle hairaga tararaga laiba lukraki khudaya segai badu loksale hairaga masadu de hik yetpaga fat launa laithorpada kadai waidano khangi mahakna leiramliba se hausikte leiramkiba mafumatuda leiramtri mamlaraba nakang oyit amata anganba haibadu malaitraba mahakna lepliba jaga sikhang nganba mafumamata leiramli matamasida ahaladugi khonjelda ashumna tahalakli nangi matam yaurakle ni pi masa nangna aigi iphamdagi chen mangamnaroi kadai nangna pairriba timentado aingonda piraklo maduna aingonda sukarisu tauba ngamloi kadai piraklo kadai hairaga khonjel sum nakselpukum toy manadu menchali makut namane timentado pai mami ushali aduga pangthurakpada karisu leiramkir nang kanano nari leirabadi imangda thoglo nangi fatrabala haising aduna aingonda karisu tauba ngamloi aigi isada makhoibu akiba haibadu leiti Maralay traba kunja singbu nahaki nakutta nahaki lang na tahaladuna loy na hatokpa asiba haksang paumong pamdagi ko naga nang namafamasi na tampa nahakkanano madudagi fatraba maiba koidom damasyak iwandabi maki asyang masak to tak na liba horakli madupum na magtara matumda angapa amadi akiba ga loy na nayengli maghatar i maiba koidom na ayasi nakoi kultuda lairamba sajiyai pa hairiba amaiba dugi maki mahirawaini aduga nakoi kulgi sikraba amaibi tambalnu aiga punna tamina kibani maki thawai busu aina hatpani aina lowbani sikakta sunattana taro no pimasa nakoi dog titna taro nangi ek poksariba napa ibungogi makong singliba dusu Aina nang nadi kanglam loy nangi aroy mitkok oyam dai sida mashi masu kangjago nongma napa madi nama nang muyom da tamam le hairaga umang da sa tan balaki napa na nakallama da sa tali nama sunang gum na miki lai kiri man nakallama da sa tali adabu aigi mahayna sajigi masak ulaga lairaba fatrabala yamada mahaki timentado na yungki saji adugi manaksang sanna mahakna yenglingai matamda aigi mahayna yomlaraba saji aduna laikhalakli hairaga namagi punglota yungduna namabu kudakta hatki tuga nahaki napabusu makhong namadu mapunsigi setpa ngamdana bani haidana aina makhong ye thangmududa singli nauri punna thupna thamai sankibani namagi asiba haksang thengnaraba matamda napa mahak mafam aduda lekthagi mangna lektharingai aina napagi mafamdasu potchem kaya thaki namit magna uninglabra namagi asiba haksang yengjaro namit magna hairaga
ngan thorak le mafum adu aduga mamagi patha pumthariba ngauraba haksang adu padrak ta khai mamang aduda longkhrak longna layare ima aiduna kawi piklingi matamda mamagi masa ukhibadagi ukhidrabani adubu Maiba sinan liriba wafam ase mapana di mahaki mafumna nongmata ligidi mapana samjin chajan mangaktani liriba maramdi mabaibong mamagsu hingi matamda amaiba sina thamai sanki asida sunata masani pi asida asingmadu khangan mapamdabagi mamagi manakta sangsangi tawramdu chaplepki aduga nati aigi imanati nangna aibu mitrang lang thakpani nati haibaga tawbaga fuk launa mamagi asiba haksangdo hawgalakle hairaga mahak tamna lauraga chanchalai magsu masingka fudok laga timen ta aduna chuk launa yungbaga swai mangkri ina nokli amai betuna mahaktu mai kaya lot na tambiki taro nupi masa nangi aroiba mata mahaiba hausik yorak labani nang kadai de sen gadaba iduna khang noklami adu mangkri konjelado amaiba khoidom amaiba sajiyai pana mahai masingi lamda phachana tambirami adubu mahakti mamadi machanupi lai kitraba matungda khulla sidagi tanthoktura tawtha pak asida lairakibani matam aduda amaiba tompokna khanki imabu ahiba amaiba natragana doctor na yengbidabadagi sikibani adumakna ai doctor tamgani Maiba gisilampum na makahirap matungda saharda mahak na satli hainaga mahak doktor tamduna doktor oy na lahak laba matungda mama madi machano pigilaman kumbani numit adugi ahing aduda Maiba sasiyay pala ibanga nangi nama madi nasanupi hauksik asibo oy na nayumda layrari kari haiba yung paubda timbiyo imamadi sanupigi masak ini kari nayomdagi mas mafumasi pau sentorak laga nang nakarigi hausik hanbang amloidaba salo haidana amaiba sajiyai pana nomittuda khoidom na pik ngaida tansin kibani digi khoidom kap laga mayum sang kamatamda masanupi dusu famangda taraga siraga layramli pokoda ngaibadu mama dusu maya karaga mamittama pitana siraga layramki nomittuge noangalakpada kunja singa sina minungsi laytana mama mani machanupigi haksangbu mathomngam loiramlaba matungda nipa masana hak layba yaroi haidana tanthoraki tawthapakta layraba matungda lotna sajiyai pa sina machanupibu puraga laklaga tambiki mahai kaya mayumdasu kunja sing udringaida puraga laklaga khoyom laigi maramda mahi masing kaya tambiki madumak na khangba amaiba khoyom na ngasibu adubu aki fatraba wakhalna say matam sadana maki hayrara mahi masingdubu maki ozadu oina unsinduna sanging tawki maram aduna amaiba sajiyai pa nongmugi numita sak charingida pungattuna khudakka laikatnaba ngamduna siki masanopi oiribi thambal nobusu khatkibani sori makhaduda thawai laurere hairaga oichen selia shomda mamlaraba mafamaduda panthoidu mamai thangdedi khutlauna kadai waiduna khangdaba mafamada tarak mani mangna hausik tarak liba mafamasi umangduda nakalladudana mahakna nahan kungat kiba mahakna nahan lukra ki makuk kungat kiba ko madu layrami akoy madu di yeng nama koy layna umangadubu akiba fangna layri tamashida khangudana haurriba upal lepang singado mathan da machileng kumtaw ingen tado pairi hairaga koy madu da layni thangam kutta khongpham sa haudaduna ko madu da masadu puthaki oi pagana tawri upala kang basingdo manak aduda loina makong pandugum changselakle adu masado adumak luptha khrida komnung aduda timenta adude paini thangam mikupta mamit fatpang thorak madamda kada idunu mahakna layramliba timenta adu sumakuta pairamdri makong makut adu hekta karan chatna pullaraga layramli panthoi adu sumang mayay aduda famung amakaki mataktani makhong makut loina karan chalaga pullaga layramliba mak ngakpan makhong makut lieng mangamaktabaduda aduga mamang maktada khoidom do leppaga layramli khangna nokta
ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯔꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯃꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯝꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨꯗ ꯄꯤꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯔꯞ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡꯗꯨ ꯆꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯅ ꯄꯨꯜꯂꯔꯤꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯔꯣ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯩꯊꯔꯛꯄ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯂꯥꯍꯣꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯤꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯀꯦꯀꯥ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯞꯂꯔꯤꯕ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯥꯏꯊꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯎꯔꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯕꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯒ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯜꯍꯧꯗ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯨꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯇꯦꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯞꯄꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔ ꯌꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯣ ꯆꯣꯡꯁꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯣ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯩ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯊꯤꯔꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯟꯈꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯎꯔꯛꯂꯦꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯅꯦ ꯇꯥꯃꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯥꯗꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯈꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯙꯨꯞ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯎꯕꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯗ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕꯗꯨꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯨꯜ ꯐꯪꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯅꯤ ꯆꯦꯟꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯦꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯕꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯦꯠꯁꯟꯕꯅꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯄꯨ ꯈꯣꯡ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯠꯅꯔꯒꯅꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯆꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯦꯡ ꯑꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯤꯌꯣꯝ ꯑꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯄꯥꯔꯒ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯎꯍꯜꯂꯔꯤꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯀꯧ ꯄꯔꯩ ꯆꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯏꯕ ꯆꯦ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯅꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖ꯭ꯔꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯝꯂꯒ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯁꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯒꯝ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯣꯡꯁꯟꯗꯅ ꯀꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯣꯡꯍꯥꯏꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯉꯔꯪ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯀꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯪꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯆꯦꯡꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯛ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯨ ꯏ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ
sing adu haidok lagi yenglo matam dadi uriba fakta madu mak tu sangmani mapagi asiba haksang do oiraga layamne ima haidun hantoi madutagi aladuna phak phang nok le hairaga maning thong phawdok laga sin khibadu mapagi asiba haksang hak thingnana sing adu da phummaga lairamane mamitta uba nati adubu kapna papa aladuna makhang nokpuna kol ta matamda mapido sat taithok mapana hairam ki wadu ningsinglatuna timing tado satli hairaga maning thong phawdorga chenthorei aladuna ha nokna umang lairiba somda sinkhibadu maksu timing tado pairaga tanai timu laimo sing adusu aladuna sinkhibadu loina mangkrabagum taw Selakli hairaga ahalatuna umangado yaudringeda halaudrabadi phangbang namlaroi hatpang namlaroi amadi maksu soidana maki khudong thiba taraga nedana khalaraduna ahalatuna seliba maikaidu yengna makhia sikna timenta do sat launa langpan urulai timenta do pairakli hairaga ahalatugi manangaladu di yungna mathabang padu fauna laimai du panana yunglaga masadu laimai thengdibi timenta adu yingu I orota na khudak aduda doctor Maiba khudum aroi be yep tankiman mahag eksi ki ba fatraba koyum lai kaya shu umang adu gi manungdagi o khongna lauram laga umang adu kha wang nuksi sitna shuru nairam li hairaga chai launa mangki khudak ta unwai mokshipani numi kupta hikna mahak makhong adu laimai na namli hairaga panthoi o khoi kapli phienaba kaya aduna mathangi numit ki nong halakle akhoi lafu khongkul gi khunja sing suloi na wakhal tarak la pamale siba haksang kaya do tawtha pak gi lauraga holari hairaga masa gi mongpham du da phumlari aduga tamu bi amadi masani pa tongbagi haksang adasu mafam sana aroi be hip ta na phumbiram ro khoi kapli Lukraki saru sarang umangda laiki badusu haksangi saruk singda lauri harega aroiba mathau imunungda taklinga taholam madudagi makhoi lafu khongkhul kari so en apa laitana awaba akiba haibadu malaitana nungai ai marang kaina panthi adubu mathamoi duda tongbugi nungsibagi mamidi adumakta aduna lehauredo nupa marai ngambi panthoi gi mafamdadi matang asida Dr. Maiba hairiba wari asi mapung phana losinjari mayamu amukka na khorumjai